Kecheng pen ne nangpaklang longledetlo don atum, ne juidam rong ma like tha. Adivasi atum kabonai jangthu ason kabonailo lake, like non. Kopilo ma pipilo pi ke aloe vera, lapen ke thengsak so arvo, methi, harson ke-er, haihui lo kepi, lake Adivasi atum kabonai ajangthu system lo. Laso jangthu ke kenang ke narikol ajangthu do ne. Narikol jangthu do ne, jo like non, lahai abong hai. Narikol jangthu lo lake. Lahai narikol jangthu pensi bonai ne, ichu ingjui jelo lake. Laso jangthu ke, like non jo. Canada atum alongsi kecharlidunlo. Jo. Anpar ke, labang ke, kopilo lata pidun ma ho. Ingchan amu jangthu lo lake, lata pidun nang ta ho. Amatsi pidunlo. Like non. Adivasi atum kachi ajangthu di, kosonsi bonai nang ma. Kecheng pen kejut abang neli nangpaklang longledetlo, neli duty damjui ma. Langdar ang pen lang chinglu jan ma, la thenhui on dam ma, nangpaklang longledetlo. Amatsi ajangthu lahenlo. Kabonai menme lang. Neli kementang et ahut nangpaklangpo ako. Mendatpo, lahenlo jo jangthu ke jo. Narikol jangthu pining. Bong ni ne jo like tha. Bong sui bong, bong athe bong. Pare la. Ingchan amu jangthu bong. Tinta mix anpare. Pen ta nangthan lemdet ason pen lo. Aloe vera arvo. Pen ke thengsak so arvo. Pen ke methi. Methi pi ma pipe? Methi ta pi-etlo, methi nangpo. Paso nangpo, langdung nolo don atum nang, langdung ante jangthu se no dakpo. Lang non dei, neli jangthu nangpaklangpo anpare. Men-et aphi. Kerungpo. Like non. Kabonai arlem banghini like non. Jangthu keselam. हो गया? टाइम हो गया? Kerungpo. Of करना? Gas off कर दो। रूपाली, हाथ में डालो। खा लेना पूरा खाली करके। वो भी है और है। Like non jo, jangthu. La, kabonai abang lo, ये रेडी करता। ये रेडी करता। इधर चले गया, इधर देख रहा है यार, इधर देखो। Jo like non, jangthu keselam. अच्छा सा रेडी करता, फिर देखना। रेडी नहीं होगी अभी। रेडी नहीं हो गया, रेडी नहीं हो गया। अच्छा, रेडी नहीं हो गया? हाँ, क्या? डालो, अच्छा से रेडी करो। ठंडा होने दो, थोड़ा कूल होने दो, रहने दो। नहीं, कूल हो गया तो क्या पता वो। Koson ni, so dak dak le pen de, koson ni. Cherap ya? Oh, koson ni jangthu. Jangthu chur-et po ta hu. Jangthu i. Lo chur-et po. नहीं, इधर से, वाह। Good, very good idea. हाँ, अभी थोड़ा अच्छा हो गया। मैडम का घर रेडी करता तो ब्लैक कलर हो गया ना। अभी क्या करना? कलर डालो, ब्लैक कलर। तो क्या तुम मैडम का घर मैं बोला है ना, मिक्सी में डालता। हाँ, हाँ, नेक्स्ट टाइम ऐसा बोलना। हाँ। तुमको मिक्सी थोड़ा हेल्प करो। हाँ, मेरे को पैसा चाहिए। पैसा नहीं। ये लग, सलाम। Jangthu selam tang-etlo, lahenlo apo ke. Kecheng pen kejut ako mo next video neli kecheng pen kejut nangpaklang ponpo. Pini abang ke neli bonai selam dun apor avedet amatsi. Jangthu lang non jo kelang me vetlo. Lake chunjui jelo. Laso jangthu ke phuhar ta avelo. Lang non. Lali online pen ke-order ahormu ke nanglitum ahok tinri ada be, Amazon along ta ho, Flipkart along ta ho nanglitum Paklang ke paklang Adivasi jangthu. Sticker logai chotji, simple chot lake ne. Nanglitum use nokri. Use thapri lahai jangthu ke. Adivasi atum keselam jangthu binong ke ili Karbi Anglong along ke longle. Assam along ke longle. Lapen dak Bangalore along mata longle. La online along ke, Amazon, Flipkart along ke, ha? Oh. Huda. Si. Laso ajangthu order nangne online along ahormu ke ili methang ta chobonai thek. Lasi nangli methang ta chobonai pulote la nelitum along nangcharlidun iknon. Lapen nelitum Facebook page ta nangfollow dun iktha. Lapen YouTube along le lang pusitame neli YouTube channel along sitame nang subscribe dun iktha. Neli ason ason jangthu selam nangpaklang ponbomji. Jolai non. Ason ason jangthu neli nangpaklang ponbomji, kosonsi keselam nangji ma. Laso jangthu keme vitlo, phuhar aphan lapen ke ichu kangjui, chu kangjui ret atum aphan ili jongsemet ke so-arlo atumsi kenangsot laso jangthu ke, ili sopinso atum ke ne ta chingtiplo, thang alam ave. Sopinso atum abang ke thangthe. So-arlo atum abang ke achu chipading atum aning hang atum do-o. Pen achu chingjui-o te pini han an along han an ketun pini ne setame kasiksak dokok ya luhi ma luhi do ason ke chingjui prup ke. Mane luhi along ason avan chujeng dunjui pini pulote asap so ketherang nang dokok. Lasi laso jangthu ke nanglitum nangcharlidun pulote neli YouTube channel along tame nang subscribe dun iknon, nang share pidun iknon neli video. Lapen mesen mesen ajangthu kosonsi selam nangji ma, belek belek jangthu tame nelitum nangpaklang ponbomji. Lasi neli Facebook page along le lang sitame nanglitum like, comment lapen nang share pidun tha, nang support dun tha. Lasi kemesen akam an neli nangthan ponbompo, kosonsi koson kopi koson pensi kebonai selam nangji ma. Laso jangthu ta ne kecheng pen kejut nangpaklangpo mo next video. La non avideo abang ke kecheng pen ke-use ke neli nangpaklang thekthelo, neli apor avedet ma lang chinglu rong pini rong ma. Ahormu abang ke lahenlo, lahenlo, lahai ke kemen tanglo. Kenangsot ahormu ke mo ke ne thanlo ke mati di. Aloe vera nangpo, thengthak, sorry, ne lam ta kelai lap jo, kelai etlo. Thengsak so-arvo, aloe vera, lapen methi nangpo, pen ke ason dolo, lahenlo, jangthu ke narikol jangthu, pen la ke ingkian amu jangthu. Hailo, ne kecheng pen kejut ke mo next kabonai ahut ako nangpaklang ponthupo. Si neli video share iktha, lapen Facebook page along alangtum ta nang follow dun iktha, like, comment, lapen share iktha. Bye. Tontu.